Sardas and Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Nimpa Rosimo and family, Sara May Lugtu, Mario and Lou Salamat. Para karing mag-birthday, Christine Clarice Angeles, Rainiel Mendoza, and Alan Balbido. Para king ligtas dang pamaglakbe di Akselu Issei Miyaki, Labyrinth Gopiao, Ramon Ramoneda Jr. Para king special a intensyones dari Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Deacon Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Benedict Gerald Rason, Kervinil Garcia, Sarina and Patricia Foronda, Lori, Romel and Rashid Medina, Socorro Garma and family, Shara Ann Maniego, Romy Sumarago Jr., Prima Kiwa, Rolly and Eder, Rolin Ann and RJ, Rebecca Gomez and family, Jerome and Patrice Mercado, Bridget Ingal, Cherub Kalilung. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Remio Pangan, Perry Deirit, Rose Tiglao, Pauline Deirit, Clarita Duruelo, Irene Otencio, Paz Miranda, Leonila Maglaki, Milger and Antoinette Javier, Nora Miranda de Dote, Rebecca Gomez and family, Archimedes and Mary Joy Reyes, Marisa Nagit, Renato Pineda, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Rason, familia nang Antonio at Josefina Guevara, familia nang Alfredo Jr. at Amelia Julian, familia nang Bert at Angie Bautista, familia nang Imelda and Clifford Ray Umali, familia nang Eusebio at Norma, at familia nang Andrea David. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Sr., Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Amando Sr., Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Abel, Sergio, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Gilbert, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remio Sr., Victoriana, Basilio, Richard, Jules, Cesar, Noel, Jacqueline, Agaton, Consolacion, Virgilio, Melencio, Eloy Sr., Purita, Romeo, Rene, Maria, Remalin, Remedios, Peter, Joaquin, Christopher, Marilyn, V. Edgardo, Gaudencio, Virginia, Juan, Romeo, Benjamin, Rosa, Angela, Andres, Felisa, Gloria, Victoria, Raimundo, Anita, Leonila, Patrocinio, Marciano, Karina, Janelle, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Biyernes, bayu mag-Palm Sunday. Ngeni, sisian tala ring kekatamung kasalanan ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginung mapamakalulu, patawaran mu la ring kakulangan ning banal a kapulungan mu, at uli ning alang kayangganan mung pakalulu, iligtas mu kami king sablang kasalanan a mamagwantang pilit kekami, pauli ning kaynan mi. Iti aduan mi keka, O Dios, kapamilatan nang Kristong kekang Anak, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ding sabla daramdaman ku lang bubulung. Makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panenayan da ing kakung pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil akwa nang malinlang, kanita arakap taya at apambenggansian. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku, masikan ka ampong mayupaya, at detang kakung maglupig mangabual la. Mangapakarine lang alang angga, uling e la malyaring magtagumpe. E na makalingwan kapilanman ing karelang kamarinayan. Dapot mayupayang Ginu king alang pangabiran, taung makatuliran, keka lang panyubukan, balu mu ing atyu karin pusu ra at kaisipan. Inya pabren mung akit ku ing pamagbenggansia mu karing kalaban ku, uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Pagkanta ye ing Ginu, purien ye ing Ginu, liligtas na la ring magigipit, ing uling upaya da ring taung e mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ulitan taya pu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung magdepensa. Kaku ing Ginu anti yang batung maragul a e mauugun, anti yang pader a matibe a babie kaligtasan. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ing kakung Dios batu ya waring matibe a magdepensa kaku at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sablang kalaban. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Makagapus ku karing tali ning kamatayan, tatange na ku ning masalusung agus ning kasiran. Miras ku king bingit ning kamatayan, atyu na ku king oras ning kawakasan. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaniting gipit kung kabilian, ing Ginu ya ing kanakung inaus, king templu na kakung bosis dimdam na, kakung singsing miras king panamdam na. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Itamu ngan pu. Ing Ginu ya ing amanu ning Dios, i Kristo ya ing sasalbag bini. Ding sablang lalapit keya, mie la manggaman king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Pasibayu lang dinamput batu ding Judio, bareng basibasan i Jesus, inya nganang sinabi karela, pepakitanan da kayung dakal a mayap a dapat ibat king Ibpa. Sanu kareti ing sangkan ning pamamasibas yu kanaku? Pekibat da ring dakal a tau, babasibasan da ka e uli na ning mayap mung dapat, nune uli na ning pamaglapastanganan mu king Dios, uling magbansag kang Dios, kabang metung ka mung tau. Mekibat ya i Jesus karela, e wari makasulat king kekayung kautusan, sinabi ku, Dios kayu? Nung ausan na lang Dios ning kautusan ding taung dinina na ning Dios king amanu na, e malyaring payalyan itang kasulatan. Pinili na ku ning Ibpa at tinubud keti king yatu. Makananu yung asabi kanaku ngening lalapastanganan ke ing Dios, uli na mu ning sinabi kung aku ing Anak ning Dios? Nung e ku gagawan ing parapat na ning Ibpa ku, e kayu sukat maniwala kanaku, Nung gagawan ku la agyang e kayu maniwala kanaku, karin mu mang dapat ku sukat kong manwala. Ban abalu yu at aintindian king Ibpa atyu kanaku at aku atyu ku king Ibpa. Pasibayu reng pekikwanan dakpan i Jesus, dapot ikwa na lang apangilagan. Pasibayu yang minta i Jesus kasumangid ning ilug ning Jordan, king lugar nung nu ya minunang meminyag i Juan. Menatili ya karin at dakal lang tau ring minta kang Jesus, ngara, "Ala yang depat a milagru i Juan, dapot tutu ing sablang sinabi na tungkul king taung iti." At dakal la ding meniwala kang Jesus karin. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Deng makatua ing aus da kaniti ing aldong iti Biernes Dolores. Kekaming millennials, ing aus mi kaniting aldong iti Biernes bayu Palm Sunday. Ing minunang pagmasusyan a piesta na ning Our Lady of Sorrow, bayu ya pa meging September 15, iya pin ini, oneng luma ne ita. Ing talagang piesta na September 15. Anya e ke ininsensuan, e na naman piesta ngeni. Luma ne itang piesta nga ita, Biernes bayu Palm Sunday. Nya pin gagawan ye ngeni, gagampanan ye ngeni, ing ausan yung Via Matriz. Keni kia Saint Jude, abalu ing Via Matriz. Nandin mipagkwentu kami nga pung Ninoy. Ing dakit kordero, keni kia mu naman gewa, kareng egana-ganang meging parokya ku, alang dakit kordero. So, buri nang sabian, e ne man kanu talaga necessary. Kayabe ya talaga, or e ya necessary, agyang ala yu ita keng Huwebes Santo, pwede. Mengari ya naman ing Via Matriz. E ne man mu egana-gana gagawan da king balang parokya ngeni. Mengari ya ketang pamanyilab ketang palaspas, itang Martis, bayu ing Ash Wednesday. O, yan na naman ing ayusu da. Agyang ala yu ita, malyari mu naman. Nya. So, pagmasusyan ye ngeni ing Via Matriz, ing Way of the Mother kanu. Uling nung kanu nung ating paradung birhen, palagi lang miyayabe, nung ating Sacred Heart, ating Immaculate Heart. Nung ating Way of the Cross, ating Way of the Mother. Nung ating Via Crucis, a gewa yu, bayu ta migmisa, ating Via Matriz, kaybat na ning misa. Ing dalan ning Sorrowful Mother, yang pisabian tamu ngeni. Ing dalan ning indung kikiak, gagaga, magdalamhati. Yang kekatamung pigunaman ngeni. Uling kaybat na niti, gampanan ye itang dalan na ning Way of the Mother. In sorrow ya kanu ing indu magdalamhati, kasi kanu menasakit ya. Ninu naman kanung e manasakit, e pitulang pataram ding tinarak king pusu ning indu. E ya kanu metung a dolor, nya pin Dolores. Pitula kanung pataram, pitulang dolor. Nanu la reting pitung akdak, pitung dolor, pitung sorrows, pitung pataram? Mumunang dili nyang inula neng Simeon. Ing anak kabang kikilikan ne kilub ning templu, ngana king indung birhen, libakan de ring marakal a tau ing anak a ini, at ing kalungkutan a kasing taram ning sundang sugatan ne ing pusu mu, nganang Simeon king indu. O yan ing mumuna nang dolor, ing mumuna nang kalungkutan. Ing kadua nang kalungkutan, inyang tinakas la king Egypt, ing anghel, pepakit ya kang Jose king metung a paninap. Ngana ning anghel, "Dala me, itakas me ing anak at ing indu na. Munta ko king Ehiptu, kasi i Aring Herodes, buri neng paten ing anak." O yan ing kadua nang kalungkutan ning indu. Katlung kalungkutan, inyang e da balu mawawala ya ing anak king templu. Ngana ning indu king anak, after 3 days deng panintunan, "Ot gewa mu kekami ini, anak? Itatang mu ampo yaku, migaganaka kaming manintun keka." Ing kapat nang kalungkutan, inyang mamusan yang krus i Jesus. Itang kapat a istasyun, ing pamiyakit nang Maria at i Jesus. Ing pangapaku at pangamate nang Jesus king krus. Ing kanam nang kalungkutan ning Indung Birhen, inyang beba de king krus, ing katawan nang mete, itang balu tamung king aus a La Pieta. At ing kapitung kalungkutan natural, inyang ikutkut na ne ing anak na. Menasakit ya kanu ing indu kareting pitung dolor. Kasi penasakit de kanu ing anak na. Makanyan kanu neng kai, agyang aliwa ikang panasakitan da, manasakit ka potang panasakitan ding pakamalan mu. Inya kanu ing gaga, ing kiak na, ing tangis na, ing lua na ning indu, ausan de dalam hati. Nagdadalam hati, nakikihati, nakikidalam hati ing indu king sakit a delanan na ning anak. Nya, akit tamu keni, e ya pansarili ing kalungkutan na ning Indung Birhen. E ya pansarili ing saingsing na ning Indung Birhen. Sabi da, ing kanung tangis ning metung a makirame, banal. Ing kanung lua ning metung a makidalamhati, sagradu. Yan. Potang makirame ka, potang makidalamhati ka king sakit ning metung, that is holy, that is sacred. Ing kanung, ing masanting keng pamagdalamhati ning indu, iya pin kanu itang agyang kikiak ya king kalungkutan ing indu, menatili ya pa ring malagu. Yan. Balu ta naman potang kikiak tamu makatsura. Dapot ing kanung indu, ali ya, bista man kikiak ya, ali ya matsura. Makatsura ing kikiak, uling madalas potang kikiak mumuli king magwala, mumuli king maghiganti, mumuli king mamablas. Makatsura kanu ing kikiak, uling madalas potang kikiak mumuli king ngitngit, mumuling makaganting mas masakit. E ta kanu alisyan ing tumangis, ing lumwa, pero malyari ta kanung alisyan ing manyira. Uli na ning lua. E mu kanu alisyan ing tangis, ing lua, pero alisyan mu kanu ing magngisngis. Uli na ning tangis. Ing kutang ngeni, makananu nang dela ning indu ing kiak na? Makananu nang dela ning indu ing gaga na, ing lungkut na, ing sakit na? Ing pakibat, itang amanuan da keng Ebanghelyu nang Juan, Stabat Mater. O yan kanu ing pakibat, obat agyu nang dela ning indu ing kayang kalungkutan, ing kayang dolor, ing kayang sakit, ing kayang kiak. Stabat Mater ngana ning Latin, standing mother under the cross. Symbolical ya, standing mother under the cross. E ya literal a makatalakad lalam ning krus ing Indung Birhen. Nune lalam na ning krus, tinalakad ya. Lalam na ning krus, e pepaisaul, e migmukmuk, e migmalun, nune tinalakad ya. Ing makatsura uli na ning krus, ing makasira uli na ning krus, o ing makasuku uli na ning krus, inakmul na kanu ning Indu. King krus a makasira, king krus a makatsura, king krus a makasuku, ing Indung Birhen, tinalakad ya. E pepaisaul, e migmukmuk, e migmalun. Ing pait kanu uli na ning krus, ing kaplas, ing taram, inakmul na kanu ning Indung Birhen. King pait, kaplas at taram ning krus, again, tinalakad ya. E ya pepaisaul, e migmukmuk, e migmalun. O yan ing sangkan nung bakit agyu nang dela ing lungkut, ding pitung lungkut ning dalan ning bie na. Ing kutang makananu yang mekatalakad lalam da reting krus ing Indung Birhen, ing sikretu na tinalan ya king krus. Tinaid ya king Dios a e bubulad, penibala na ngan king upaya nang e matudtud ning Apung Ginu, ing sablang daranasan nang kasakitan. Inya agyang pusu na sugatan ya, e na pignasan ing manyugat ning Indu. Anya agyang ing pusu na sugatan ya, e mitda lugud, agyang mengasugat ya pusu ing Indu. Aliwa kaning akdak ning pataram, ing makamate king kekatang pusu, ing makamate kanu king kekatang pusu, ya pin itang potang ing api ning lugud, mamamatda na. Potang ing api ning lugud, lalangi na. E mitda lugud ing Indu, e melangi lugud ing Indu, inya, o ita, nya, mekatalakad ya, agyang king masakit a krus, agyang kareng mekapanasakit kaya, at kareng mekapanasakit king anak na, e ya mesira talan king mayap. Inya, agyang lupa na ning Indu, medalumdum king lua, king dalamhati, ing legua na, e ya pa rin mewala. Menatili yang malagu, agyang kikiak ya. Ing Dios kasi yang tengala na, ing Apung Ginu kasi yang kelawatan na. Ing mipaku king krus a Kristo, metung yang sagabal karing dakal at lubus kabaliwan karing aliwa. Manalangin ta ngeni king Dios ban buklat na la ring kekatang mata at atuklasan ta na, at atuklasan ta sa ing kayang dibinung kabiasnan. Nga tamu ngening manalangin, Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para karing manimuna king Santa Iglesia, ala na sanang patanat mititimid king ing Dios makamal ya, dapot e marayu, nune atyu mismu, busal tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para karing manimuna karing gubyernu mabilug a yatu, e ra sana kakalingwan ing sablang bage gagawan tamu, sagradu o sekular, at ing espiritual a uli na nita alang anggang kararasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para karing sablang magmasusi kaniting Kuaresma, mikalalu la sanang maragul a kamalayan king kaburian ning Dios kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Para kekatamung inampun ning Anak ning Ibpa, palabungan na sana ing kasalpantayanan tamu keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Imelda at Clifford Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa Kate at Ram, Nympha, Sarah May, at i Mario at Lou, kambe da ring kare-karelang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan ding mag-birthday, i Christine, Clarice, Rainiel, at i Alan. Pagkalam na sa ing kayaduanan dang safe travel di Axel Lu, Issei Miyaki, ampo pa i Ramon Jr. Para king special intention da ri Mary Manette, Nelson, Dick at Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Benedict, Gerald, Kervinil, Zarina, Patricia, Lori, Romel, Rashid, Socorro and family, Shaira and Romy Jr., Prima, Rolly and Heather, Rowelyn Ann and RJ, Rebecca and family, Jerome and Patrice, Bridget at i Cherub. Para king speedy recovery, good health at healing da ri Remigio, Perry, Rose, Pauline, Clarita, Irene, Paz, Leonila, Milger, Antoinette, Nora, Rebecca and family, Archimedes and Mary Joy, Marisa, at i Renato. Para king pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Ani, Antonio at Josefina, Alfredo Jr. at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford Ray, Eusebio at Norma, at i Andrea. At yuli no sa king kayarian na ring kaladua da ri Manuel, Teresita, Mark, Louis, Juanita, Benjamin Sr., Corazon, Carlos, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paso, Cetrina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Amando Sr., Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarisa, Abel, Sergio, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Gilbert, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remigio Sr., Victoriana, Basilio, Richard, Jules, Sar Noel, Jacqueline, Agaton, Consolacion, Virgilio, Milencio, Eloy Sr., Purita, Romeo, Rene, Maria Remalin, Remedios, Peter, Joaquin, Christopher, Marilyn, Vai, Eduardo, Gaudencio, Virginia, Juan, Romeo, Benjamin, Rosa, Angela, Andres, Felisa, Gloria, Victoria, Raimundo, Anita, Leonila, Patrocinio, Marciano, Karina, at i Janelle, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ngeni aduan ta ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ding ating ketasan, tinggian de at anggang ngeni e re buring tanggapan ing Anak mu, anting karelang talapangabus a mikatawan tau. Ike sana parati mi yang papasyag anting kekaming Ari at Talapagligtas, uling mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Dios, lubus mayupaya, pagkalub mu kekami ing parati ra kang asuyuan matampa karing altar mu, ban king pamakilauk ming alang patugut king sakripisyung miyayampang keka, apangaintuliran mi ing miras king ligaya mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ding pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king kapamilatan ning makakabus nang pamailasan ning Anak mu, mebiasa yang kinilala ing meto yatu, nung makananu nang dapat purian ing kamalan mu. At ing e pasabi nang upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristong mipaku king krus. Uli nita, O Ginu, ikami man, kayagum da ring anghel at banal, kikilalanan da ka, at king mitmung tula ngami ngang pupuri. Banua at yatu king Dios. Hosanna, Hosanna, king kakatas-tasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ing sibul ning kabanalan, uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing mananabung ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Atatandanan mi pa itang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at binye ne, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikongan at mangan ko kaniti, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, at ngana, kuanan ye iti ikongan, at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matang pang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ike ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari at ampong diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding e gana-ganang residents ning Dolores Home Site Extension. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang miangu bie king masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa ke sang parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus keng alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan mi at pagsadyan ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming i Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang sakripisyung dinaun mi at tinggap, ingatan na kami keng alang kapupusan at itabi nang marayu kekami kapilan man ing sablang pamikasala. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Isalisita ya ngeni ing